Untersturmführer Mussak rääkis teekonnast ameeriklaste juurde ja läbirääkimistest. Ootasime pingsalt 2 päeva, mis meist edasi saab, ja asusime 8. mail teele. Tundus, et minna tuleb üsna kaugele. Veel nädal tagasi oleks Praha kaudu minnes võtnud see aega vaid päeva. 1 päeva sõit idarindelt läänerindele. Meile oleks pidanud olema selge, et tšehhid ei lase meil minna kaugele. Iga järgnev peatus muutus aina problemaatilisemaks. Polnud ka ime, sest kandsime ju relva SSS-i vormi, mida kohalikud vihkasid. Olid ju SSS-lased olnud aastaid tšehhi rahva tapjad ja nüüd ihkasid tšehhid kättemaksu. Kohe, kui olime lahkunud sakslastega asustatud tšehhi piirialadelt, pidime relvad ära andma. Üks sõbralik tšehhi politseinik sai meie olukorrast kiiresti aru ja soovitas mitte minna Prahasse, kus sõditakse, vaid pigem Liberetsi. Sealt kaudu saaksime ameeriklaste juurde varem. Ainult, et venelased olevat juba Liberetsis. Nende juurde mitte mingil juhul. Seetõttu proovime minna läbi Praha. Meist möödus ka Waffenstandartenführer Alfons Rebase auto. Ta oli autos koos veel 4 mehega. Rebane teates vahepeal meiega liitunud Evaldile, et soovib tšehhi ülestõusnutelt välja kaubelda vaba läbipääsu läände ja lahkus kiiresti. Me ei näinud teda enam kunagi.
jste ten žebřiňák. Eksisime ära ja kui Tšehhi vastupanuvõitlejad meid metsas peatasid, oli see kõigi lootuste lõpp. Üks neist, väikest ennast täis tüüp, oli täiesti hull. Keegi meist ei saanud ta jutust sõnagi aru. Tema aga muudkui karjus ja karjus. Evald selgitas meile, et see on meie teekonna lõpp ja et pole mõtet enam vastupanu osutada. Tänu sellele, et kohalikud meist aru ei saanud, julges ta ka märkida, et tuleks õigel ajal püüda põgeneda ja omal jõul läände saada. Ta silmad välkusid raevust, kui meie pilgud ja mõtted kohtusid. Sain aru, mis tal mõttes on. Oli vaja, et üles tõusnute tähelepanu ainult korraks hajuks. Sakra, tohle bylo blízko. Na nečům s tím kulometem tam na horizont. Sakra, když mám utíkaj, Slovák, na to chvíl, běžte za nima. Halt, halt, halt. Tak co je? Ka julm sõda loob lahutumatut sõprust. Evaldi ja teiste sõprade surma nägemine läks meile sügavalt hinge. Jäime täiesti üksi. Mina ja Aadu selle võõra maailma vastu. Mul olid alles vaid dokumendid, foto kallist küllist, kompass ja nälg. Meil polnud õrna aimugi, kus asume, aga meile oli selge, et peame jõudma tagasi mägedesse, siis Saksamaale ja seejärel ameeriklaste juurde. Esimene kokkupuude kohalikega andis mõista, et me pole oodatud. Tšehhide silmis oleme ju kõik sakslased. Õhtul ilmusid silmapiiri kohale punased raketid. Nõukogulased on juba kohal. Märgivad, kuhu nende üksused on täna jõudnud. Ümberkaudsetest metsadest kuuldus kõikjalt üles tõusnute pidevat tulistamist, kes olid siin okupantide vastu üles tõusnud juba 5. mail ja olid hästi organiseeritud. See tähendab, enamasti olid. Olime keset kujuteldamatust kaost, mis ei mõjutanud ainult meie elusid. Kolik umřel Vašek? Nevím, co se mu stalo? Umříčný. Dostal se tam do přestřelky a tam to schytal. Škoda mladýho člověka. Však za to něco si zaplatím.
Slyšíš to? Hergot, motor. Josef, kryj se! Mám střílet! Německá motorka. Zatím nestřílej. A sakra. Vždyť to je někdo od nás. Co to je? Rozkazy do Semil. Hele, tamhle. Stůj! Stůj! Zastav se! kui me vaid oleks teadnud, et me pole selles pimedas metsas ainukesed põgenejad. Veetsime Aaduga külg külje kõrval kannatust aasta. Lahing Eesti eest, evakueerimine Eestist ja verevalamine Sileesias. Saatuse irooniana tappis mu lähima sõbra lõpuks sakslane. Tõenäoliselt Gestapo töötaja, kes ei tahtnud, et tema põgenemisele jääks tunnistaja. Kui ma poleks olnud sõbrast nii kaugel maas, nii näljane ja nii kurnatud, oleksin võinud ta päästa või tema kõrval samuti hukkuda. Matsin sõbra laiba vaiksesse metsanurka vaid mõne oksa alla ja jätsin temaga igaveseks hüvasti. Jäin täiesti üksi.
povídá, že svítá, svítá, svítáníčko na moje srdéčko, na moje srdéčko. Kdybych měla klíče od toho svítání, nedala bych svítat ani do snídání.